Ҫак эрнере православи тӗнне ӗненекенсем Кӑшарни уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗрисем чиркӗве тур шывне илме каяҫҫӗ, теприсем вара шыва кӗреҫҫӗ. Чылайӑшӗ Кӑшарнире шыва кӗни сывлӑха ҫирӗплетме, ҫылӑха каҫарттарма пулӑшнине ӗненет. Уяв каҫ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те Шупашкарти Таса Троица мӑнастирӗ ҫывӑхӗнчи вак патӗнче пулчӗ. Кӑшарни каҫ юхан шывсемпе кӳлӗсенче шыв тасалать. Ҫак кун Иисус Христос Иорданра шыва кӗнӗ. Ҫавӑнпа та православи тӗнне ӗненекенсем ҫанталӑк сиввине пӑхмасӑрах Турӑ хӑвачӗ кӗнӗ шывра ҫӑвӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑра Кӑшарни тӗлне 38 вак хатӗрленӗ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Православи уявне тулли кӑмӑлпа кӗтсе илес шутпа Ҫурҫӗрте Таса Троица мӑнастирӗ тӗлне 300 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Шӑмӑршӑ районӗнчи Анат Чаткас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Петр Майоров юлташӗсемпе кашни ҫулах шыва кӗме килет. Ҫанталӑк сивӗ пулни те хӑратмасть. Кӗлеткине куллен юрпа сӑтӑрӑнса ҫирӗплетме тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗншӗн вӑл здоровый образ жизни, вот постоянно лайӑх пултӑр тетпӗр ҫавӑн пек. Шупашкарта пурӑнакан Валерий Яковлев ытти ҫулсенче Апашри таса ҫӑлкуҫра шыва кӗнӗ. Кӑҫал вара Атӑла чӑмса тухас тенӗ. Кӗме кӑна сивӗ пек туйӑнать, кӗрсе тухсассӑн питӗ лайӑх. Халь ӳт пӗҫерсе тӑрать прям. Шупашкар районӗнчи 10 кӳлӗпе пӗверен вак касса ҫынсем шыва кӗчӗҫ. Вӗсене ытларах сӑваплӑ ҫӑлкуҫсем таврашӗнче йӗркеленӗ. Унта ҫынсем республикӑри тӗрлӗ районсенчен пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех Турӑ хӑвачӗпе тасатнӑ ҫӑлкуҫ шывне тултаракансем те нумай пулчӗҫ. Республикӑри ваксен таврашӗнчи йӗркелӗхе 500 ытла полици ӗҫченӗ сыхланӑ. Унсӑр пуҫне тухтӑрсем сыхӑ тӑнӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.